Хусанкай мӑшӑрӗ, чӑваш хӗрарӑмне чи тивӗҫлӗ сӑнар, халӑх пуянлӑхӗ, Вера Кузьмина. Ун пултарулӑхӗ аслӑрах ӑрурисене те, хальхи ҫамрӑксене те пӗрлештерет. Ӗмӗрне театра халалланӑ артист пехилӗпе утакан ентешсем паян Чӑваш наци вулавӑшӗнче сӑвӑ-калав вулама пухӑнчӗҫ. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ сӑвӑ ӑстисен ӑмӑртӑвне Мальвина Петрова корреспондент куҫӗпе курма сӗнетпӗр. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьминична Кузьмина тивлечӗпе паян пин ытла чӑваш чӗри Хусанкай, Малкай, Сарпи, Асамат чӗлхипе такмаклать. Кунта ваттисем те, вӗттисем те пур. Чи ҫамрӑкки виҫҫӗре, чи ватти вара 83-ре. Хутшӑнас текенсем кунта ҫемйипех килеҫҫӗ. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗсех. Эпир паян кунта ҫемйипех килтӗмӗр. Тӑватӑ хӗр, упӑшка тата хуняма. Пурте ачасем виҫҫӗмӗш хут хутшӑнаҫҫӗ кунта. Кашни ҫулах ҫуркунне иртет, кашни ҫулах ҫулталӑкӗпе хатӗрленетпӗр, килсе хутшӑнатпӑр. Сӑввисене кам суйлать, мӗнле суйлать? Сӑввисене ӗнтӗ ҫемйипе килтех пӑхатпӑр. Хӑшне калама ҫӑмӑлрах, хӑшӗ интереслӗрех, юптарусем суйларӑмӑр ытларах. Юптарусем, сӑвӑсем, калав-повеҫ сыпӑкӗсем сцена ҫинчен паян эреветлӗн те теветлӗн шӑнкӑртатса юхрӗҫ. Парка юман пулмалли пӗчӗк хунавсен катине хураллакансем ҫак ӑмӑртӑва тӑватӑ ҫул каялла пуҫарса янӑ. Туйралӑх ҫитӗнтерес ӗмӗтлӗ ҫыравҫӑсемпе артистсем ӗмӗчӗ тулса пынине пытараймарӗҫ. Ҫак пӗчӗк кӑна шӑпӑрлансем пирӗн пуласлӑх пуррине шанса, туйса, савӑнса чӗтреме ертӗм. Вӗсем сӑввисене ӑнланса вулаҫҫӗ, чӑн чӑвашла калаҫаҫҫӗ, вӗсем артистланма та пултараҫҫӗ. Ҫапла вӗт, ӑнланса вулаҫҫӗ. Мӗн тери вӗсем чунпа ҫав сӑвва юратса, сӑвва кӑна мар, чӑваш чӗлхине, хӑйсен чӗлхине юратнине кӑтартса параҫҫӗ, хӑть те макӑрса яр. Ятлӑ-сумлӑ артистсем калем ӑстисем умне тухиччен ҫакӑ пӗчӗк чӑвашсем районсенче иртнӗ пултарулӑх али витӗр тухнӑ. Хӑйсен ӑсталӑхне видео ӳкерсе хаклава маларах тӑратнӑ хыҫҫӑн та пӑлхану иксӗлмен курӑнать. Юлашки самантпа та пулин усӑ курса чӗлхине вылявне тепӗр хут якатаҫҫӗ. Кам вӗрентекен пулӑшнипе, кам ашшӗ-амӑшӗ ӳркенменнипе. Эпир ку конкурса уйӑха яхӑн хатӗрлентӗмӗр. Пирӗн Настя вӑл ҫакӑн пек конкурссене хутшӑнма питӗ кӑмӑллать. Ытларах юрлама тата сӑвӑ калама. Эпир ӑна тӑваттӑра чухнех сцена ҫине кӑларнӑ та. Сӑвӑсем калама вӗренетпӗр иксӗмӗр. Ташласа парать вӑл мана яланах. Кашни ачан ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкӗнчен тивӗҫлӗ ҫын ӳстерме тӑрӑшать. Кашни халӑх хӑй йышӗнчен тивӗҫлӗ ывӑл-хӗр ҫитӗнтерме ӑнтӑлать. Пӗр тӗллевпе чӑмӑртанакан юман йӗкелӗсен пархатарне килекен ӑрусем хак параҫҫех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Галошев.